Ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 44 kaw nna 51 du hkra rai nga ai. Ngai gaw asak muk rai nga nngai. Nanhte a ji woi ji wa ni gaw zaibru jang hkan e mana muk sha nna shanhte si mat wa masai. Ya na ndai muk chyawm gaw masha ni n si mu ga nga, sumsing lamu de na yu wa ai muk rai nga ai. Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai, hkrung nga ai muk rai nga nngai. Muk ndai hpe sha ai wa kadai mung, htani htana ahkrung nga na ra ai. Ngai jaw na muk chyawm gaw, mungkan ga a asak hkrung na matu nye a shan rai nga li ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, ngai gaw asak muk rai nga nngai. Madu Yesu shi hkum nan asak mung rai nga ai lam, anhte na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu tsun ai, ngai hpe shangun dat ai Wa Karai Kasang n shaga yang kadai mung ngai kaw n du lu na, bai sa du ai wa hpe mung hpang jahtum na shani e ngai bai jahkrung sharawt ya na re. Anhte hpe hkye hkrang la na matu, Madu Karai Kasang lajang da ya chyalu rai nga ai. Anhte mung, madat mara ai hte lam shagu gaw, Madu Yesu a lajang da ai hte maren byin nga u ga ngu, anhte ni hkap la ra nga ga ai. Madu Yesu gaw shani shagu na chyum mungga hti sumru ai, shadum jahprang ga ni, mi sa hkungga shang lawm ai hte, anhte a salum chyinghka hpaw da let madat hkam la ra nga ga ai. Madu Karai gaw anhte hpe e grau nna n-gun hpring tsup mayu shangun nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte hkum nan hte makau grup yin hta e, wenyi hta hpang gara taw nga ai ni rai nga ga ai. Shing rai, Madu a mungga hpe tsawra manu shadan nna, chyoi pra ai hkum hkam ai shaloi e mung, Madu Karai Kasang hpe Madu a hkum kraw kata de teng sha hkam la lu na matu, gring dan ai masin salum ni rai nga hkra shakut ra nga ga ai re. Shi Madu nan muk rai nga ai, sumsing lamu de na yu wa ai ahkrung ai muk nan rai nga ai hpe dum let e, gring dan ai hte hkam la lu na matu, anhte yawng shakut sa wa nga ga law.